Ado piti mah. Ondeh. Dompet Samsirengak kiro eh. Salawe ko sawah den ah, mintak putuihnyo ka den. Manyasanyo bisuak. Tapi yo sih, sawah punyo amak den. Bialah. Eh, pitih lah abih lo gara-gara bajak sawah ko. Ah, batanam alun lo lai. Pitih lah abih. Mama cari pitih lai ko. Mancaliak sawah ko se lah litak badan wak. Baa kok urang ko bakarajo, eh. Labiah lo litak mah. Ih, ari angek lo. Litak badan raso. Ai. Takok takalok di siko beko dah. Mimpi-mimpi lah jadi urang kayo se, wak. Panen sayua ndak sampai kepeang pambali oto tu. Bialah, ko se lah bawa pulang lai. Balanjo urang rumah, bara ka diagiah yo. Pitih saketek. Ndak baa tu, bara ka diagiah se lah. Ih, angek ari lai. Lai dak jo karajo den urang ko yo? Dompet sia ko? Ih, ado pitih mah. Ondeh. Dompet Samsirengak kiro eh. Den bagian apo den karajoan yo? Sadang paralu pitih bana lo kini yo. Pitih yo. Lumayan juo bali apo ko mah. Teh talua ciek, mi abuih talua tigo. Eh, den pacik se lalu. Samsir punyo ko mah. Panas sakali ari, Bun. Ini udah minuman kemasan pun gulanya juga kurang lagi. Eh, Badia. Ya, Bang Cok. Sini kau dulu. Sendirian aja, Bang Ucok? Berduanya aku. Oh. Berdua sama siapa? Ya, sama kau lah. Oh. Ni, Bang Ucok punyo ingak kadang, Bang. Ngapain, Bang? Makan aku dulu. Urang kalau acok makan cubadak, cubadak mudo tu. Dah jaleh mancuci aia, nyo kecek makan. Litak deh mancakuang ah, Bang Ucok ah. Aku pun bangku ini dari rumah ya pun ku bawa. Bang Ucok. Eh, Bang Ucok, Bang Ucok. Di mana ya dia? Sepi ya, Bang. Ya, perasaan dari dulu pun mau sepi juga. Cuma kali ini pun kelewat kali. Eh, apa yang kau pegang? Ondeh, nampak dek Bang Ucok. Paso deh jujur ko mah. Awak dapek dompet Samsir tadi. Samsir? Samsir yang pakak tu ah. Iya, iya, iya. Tahunya aku. Awak sadang ado paralu pitih lo kini ah. Kebetulan ado pitih 50 ribu, Bang Ucok. Bang Ucok, dibalian atau baa, Bang Ucok? Awak sadang paralu pitih, Bang Ucok, ah. Janganlah begitu. Bagaimanapun juga, Samsir itu kan teman kau. Ya, kau balikkanlah. Kalaupun kau emang butuh duit, mana tahu nanti kau balikkan dompetnya, dikasihnya kau duit. Kau kan butuh duit. Samsir tu pilik, Bang Ucok. Udahlah, saranku gini aja. Kau balikkanlah dompet itu ke dia. Percayalah kau, Tuhan lebih mengerti apa yang kau butuhkan. Malah dompet yang tadi ko. Oh, Tuhan. Pitih 50 anu salai ya. Ya, halo. Ini lagi di jalan. Menuju pulang. Sebentar lagi, paling juga 3 menit lagi nyampe rumah. Sabar aja, ya, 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 ya. Udah, tunggu aja dulu di rumah. Ya. Tunggu aja dulu. Ya, ya. Ah, tu nyo Samsir ah. Sir! Oh. Manga tu? Ah, dari. Nampak dia buka-buka tu hari tu. Ndak buliah mode tu doh. Den dompet ilang galak-galak dia. Den ka mambali kue ya. Eh, itulah. Mana? Dompet ah ilang, Sir. Iyo, baa kok galak, Cang? Kurang aja baa dia. Terus lah, terus lah. Ko lah, den cari dompet den lu, ah. Hei, duduak ang di siko, den cari dompet. Ang dia dompet, ya? Ndak, duduak ang siko dulu. Tu untuak makan den 5 ari, den, tu mah ilang pitih den, ah. Dompet ilang lo, ah. Caro, ya. 50 tu tingga pitihnyo. Paniang den, ah, ma dicari dompet den, ya. Baju lai bantuak pangacara, pitih 50 ribu nyo. Iyo, baa lai, paik mah, covid nampak dek kawan. Ibo den caliak ah, dompet ah. Hah? Ambiak dompet den yo? Tu, aden panyalamat ang. Ah. Wang yo ndak mau barubah, ndak barubah parangai ang tu, yang ambiak dompet den yo. Ah, mati lah. Eh, siko lah. Ah. Tak makasih lah, batamu di jalan tu tadi den ah. Ayolah, makasih, makasih ah. Ah. Wah, ang cek dulu. Ah, lai pasti mah. Ah. Makasih bak dia. Mangang lai. Hah? Mangang galak-galak, ah. Dah, dah, dah. Dah, lai pai lo, kasih ah. Hei. Alai. Dah ada gak pun? Apo? Ngarati. Eh, den ka pai sekolah, ngarati-ngarati tu baraja tu bisuak ang, ang Dah, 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 ketek dah. Ndak level nanti ketek lah, den pai lo ah. Ah, kak siang. Manyasal den balian tadi. Rancak den balian tadi lai. Eh. Bang Ucok ko ndak picayo, ni Samsir sampilik, kikik, pakak. Ah, mako itu nyo kayo mah. Pilik. Manyasa den murik dado, den murik dado den, Sir, Sir. Cangkok batang mangga ko. Liek rancaknyo. Ih, angek ari lai. Ma lah urang, eh? Hah, dompet jo baliak ah. Ah, rasaki nak ka ma tu. Wih, 100 yo. Ah, ko ndak amuah lai ko doh. Eh, dompet Pak Jihen mah. Caro yo. dibaliakan, beko ndak nyo agiah pitih den. Ah, ado den aka. Ado caro den. Eh, lah jam 10 lah ari ah. Lamak dibuek ngopi tampek Uncu ah. Mudah-mudahan lah, lai ado preman di situ. Lamak eh mota tu kan. Jalan, jalan. Iyo, Bu, ah. Tangan panjang bana. Assalamualaikum, Diak. Eh, salam, Teh. Eh, salam je lah. Minum, minum, Teh. Banyak minum, ah. Ah, itu doh. Bia ndak pasan Teh, piliah aja minum bogor salah ciek, ah. Ndak, ambo kuah lah. Itu lah minum urang mah. Minum urang mah. Piliah kocek, ah. Minum urang. Banyak bana tu pasan ambo ndak minum, ya. Minum urang lah, tan ka ambo juo. Kadang iyo bana. Di ma, Teh? Ado dah. Lamak Teh kaduo ko. Minum lai banyak, pi ndak ado babasong ambo tu. Ah, piliah lah. Yang mano? Sambarang, eh. Ambo manarimo ajo. Ah, iko kalau ado urang tibo surang lai, kok Samsir gai, diagiah lah ko ka Samsir. Eh, mantap, ah, yo. Apo dia? Itu kopi susu dari India mah. India? Iko le teh talua dari ma ko? Kalau iko teh talua dari Turkmenistan. Taluanyo talua unto. Iyo. Ah, manyabik payah nak. Ah, iyo. Itu. Patah-patah le ambo. Itulah. Langsuang talua dari talua unto. Ah, itu. Iyo, iyo. Iko le ndak apo lo ko? Minum se lah. Kopi kiri, luwak lo ko. Alah, perai. Banyak lo tanyo. Teh. Hah? Ado tuka pitih ketek, Teh? Pitih satuih. Pitih apo? Pitih satuih tuka pitih 10, 10. Untuak ado di pitih ketek. Ado paralu ah. Paralu ah, boleh dak rampok lo ko? Rampok lah ko. Iyo, pitih gadang mau tuka pitih ketek. Jan nanti model tu tu mah, Teh. Rampok, main padusi, minum minuman keras, nanti dia mah. Ah, tu ah, guno pitih. Tapi kalau pacar banyak lah. Kalau nak dia balanjo anak. Asli, wah. Asli tu mah. Capek lah. Ini asli. Tarik. Kalau ado lah. Apa? Kuih lah. Ini tu, urang dia nak picayo je, ambo. Ha. Tunggu, Teh, kalau deh. Aia lah mau minum, ah. Alah, alah mau bayia, mah. Oh, iya. Lah. Ayo, makasih banyak, dia. Sebentar. Makasih banyak, ah. Yo, lah, makasih, Teh. Yo, sagian lah, doh. Tuka pitih dapek kopi tu. Ojek cek lu. Mau ojek lu. Katiko dicarinyo ndak ado ojek ko. Ndak dicarinyo lalu lalang, lalu lalang se. Inyo se mabin aspal ko. Oh. Ada. Ojek ka kampuang sabalah. Tukang ojek kan? Ndak bisa Medan, ma nan ojek, ma nan indak. Ganteng den bantuak tukang ojek nampak dia. Oh, salah awak dah, sorry dah. Tapi nak ka ma ni? Kampuang sabalah. Ini lah, den ndak yo ka pai ka sinan dah. Kalau caro nak pai ka sinan, tapi itu di mana? Sen lah. Eh, banyak urang rusak. Ndak ado Pak Haji rumah, eh. Kok ndak ado rasaki den. Assalamualaikum, Pak Haji. Assalamualaikum, Pak Haji. Sakali lai ndak yo lai, dompet den bawa pulang. Assalamualaikum, Pak Haji. Ya, siapa tu? Siapa? Ya, masuklah. Masuk, masuk. Ya, Pak Haji. Ya, masuk. Masuk, Pak Haji. Ah, sudah masuk. Loh, kok masuk mobil? Masuk ke rumah maksudnya. Oi, sorry, Pak Haji. Ngecek dak jaleh, Pak Haji dak jaleh ngecek. Pak Haji. Ya. Sehat, Pak Haji? Alhamdulillah. Assalamualaikum, Pak Haji. Ah. Boleh duduk, Pak Haji? Ha, silakan, silakan. Di ma duduak Badia ko? Siko lah duduak, ha. Siko, Pak Haji. Eh, ndak tadanga dek Apak tu, ha. Ndak tadanga Pak Haji tu. Eh, ma, duduak. Bos lah, Pak, di rumah. Gamak, ha, di siko. Eh, iyolah, Pak Haji. Jadi, apo kaba Badia kini datang kamari ko? Apo mukasuik kini ko? Iko, Pak Haji, ah. Iyo dompet Pak Haji ko. KTP, KTP Pak Haji, ah. Iyo ko mah. Dompet ambo ko. Iyo, dapek situ tadi, Pak Haji, ah. Oh, iyo, iyo. Iyo. Sadar dulu. Cek lalu, Pak Haji. Perasaan 100 ribu, tapi kok jadi pacah pitihnyo, yo? Eh, tapi kan samo-samo 100 ribu, Pak Haji. Iyo, jumlahnyo samo, tapi kok bisa barubah manjadi banyak pitih Pak Haji, yo? Iyo, iyo. Andeh, iyo, ganjia-ganjia sagini, yo. Iyo, itulah, Pak Haji. Beko takuik beko Pak Haji ndak lah ado pitih ketek beko doh. Mangarati lah Pak Haji lai. Ngarati apak mukasuiknyo tu. Untuak ongkos pulang lah. Iyo, Pak Haji. Itu ambo tuka tadi, Pak Haji. Oh, batuka. Iyo, sangajo. Beko ndak lah ado pitih ketek ko, Pak Haji, lah. Mangarati, Pak Haji. Ah, iyo. Sabanta, yo, beko Pak Haji caliak dulu di dalam, yo. Ah, ndak dalam dompet sajo, Pak Haji. Ndak usah lah, iko gadang bana mah. Salah model Samsir tu. Labiah diagiah dek Pak Haji ko. Rasaki nak ka ma. Asa niaik elok. Iyo, Pak Haji. Mano kau simpan duitnyo? Mano ni? Wah, ko lah iyo mah. Cocok lah untuak inyo ko. Tapi ko gadang jo pitih ko. Bisa jo bali bumbu ko mah. Iyolah kaka ko. Ndak ado pitih ketek nan. Ado saketek anu. Amai ka diagiah ko. Gadang juo. Iko sajo lah. Ini aja lah kayaknyo cocoknyo ni. Iko yang pitih paling keteknyo. Cocok lah. Alah, Pak Ji. Iyo, Pak Ji. Eh, repot-repot lo, Pak Ji, ah. Makasih, Pak Ji, ya. Eh, iyo, Pak Ji. Baa kok kareh pitih ko, yo? Oh, gadang ko. Ah, iyo, Pak Ji. Si, Pak Ji. Iyo, samo, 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 samo. Iyo, Pak Ji. Iyo. Dia ndak salah lagi ya, Pak Ji, yo. Eh, mandeh. Parah lo pado Samsir kiro lai. Assalamualaikum, Pak Ji.